Tere, tere. Kuidas läheb? Kuidas läheb? Hästi ja sul? Hästi ja sul? Hästi. Aitäh küsimast. Hästi. Aitäh küsimast. Tere hommikust. Tere hommikust. Tere õhtust. Tere õhtust. Mis su nimi on? Mis su nimi on? Mu nimi on Adrian. Mu nimi on Adrian. Meeldiv kohtuda. Meeldiv kohtuda. Kas sa räägid inglise keelt? Kas sa räägid inglise keelt? Natukene. Natukene. Ma olen Ameerikast pärit. Ma olen Ameerikast pärit. Kas ma võin sinuga harjutada? Kas ma võin sinuga harjutada? Kas sa võiksid korrata? Kas sa võiksid korrata? Ma ei saa aru. Ma ei saa aru. Ma armastan sind. Ma armastan sind. Kui palju see maksab? Kui palju see maksab? Mis see on? Mis see on? Kas ma saan sind aidata? Kas ma saan sind aidata? Kas sa saad mind aidata? Kas sa saad mind aidata? Ma tunnen end halvasti. Ma tunnen end halvasti. Vajan arsti. Vajan arsti. Vabandage. Vabandage. Vabandust. Vabandust. Aitäh. Aitäh. Nägemist. Nägemist. Üks. Üks. Kaks. Kaks. Kolm. Kolm. Neli. Neli. Viis. Viis. Kuus. Kuus. Seitse. Seitse. Kaheksa. Kaheksa. Üheksa. Üheksa. Kümme. Kümme. Jah. Jah. Ei. Ei. Hea. Hea. Halb. Halb. Siin. Siin. Seal. Seal. Odav. Odav. Kallis. Kallis. Must. Must. Valge. Valge. Sinine. Sinine. Roheline. Roheline. Punane. Punane.